So we have already discussed about issues and flow. But I want to know, but chini kangtung. I want to know. Kachini kangtung abangke protections. How we will protect our child. Now, some of us, we are already parents, some going to be parents. So we should know how to protect our child. Dei, aron lapen ek apokha ke mo pen sar atum nangthanlo, lapen jongsi mane child aphan pini pasungdet, papodet pulote kosonsi akesung pu ma pu sar atum nangthanlo. Sitame, being a guardian or being a parents, we should know that how to protect our child. It's the first responsibility of every citizen. Dei, anuttin apai apo lapen korte ingjir atum sitame, itum amu, itum angjir, itum asomar aphan kosonsi kacherai kom thekji. How we will protect our brother, sister and our child. Dei, lasi lahai abang itum abang ne abangke, lahai abang chini nang. Mo pen madam pulo, bad touch, good touch. Seta bad touch kopilo? Dei, good touch kopilo? Kata itum chini nang. Ignorance of parents. Dei, parents atum kachini ajoine bad touch, good touch chini nang. Recently, itum isi news along isi publish do. Ne, asapso, inut, kadokave media atum berke nong tahai. Inut arloso class 6. Class 6 porilo, ahemphu jarita amat ajo pai chulang remdet. Dei, class 6 pute arta ta bupen, lake POCSO along sampo. Tame durkoklo sono ke. Si pi pulo laso so tame bad touch, good touch chini apot tahai pu. Dei, hala pujari abangke adults lo he, hala abangke above 50. Sitame bad touch, good touch chinilo. Example, dak nephan odonglo. Lake good touch. Aber damlo, dak ne dam damjuilo. Lake bad touch. Jo lahai bostu hedi, itum asomar atum aphan hedi, non pen pachinine. Lahai latum asomar aphan itum pachinine pute, first step abangke itum abangke missing detlo. To, emethang asomar atum aphan kacherai komji aphan hedi, first step abang miss detlo. Dak pen jongsi thanponpik pulote, halaso mo osomar atum ta itum ke arni abangke school hem 24 hours ke osomar atum dun thekthe. Lahai thanlo pute halaso so tame kachere dun thek dopo. Lasi first step abangke lahailo. Second step abangke looks. Engage. Dei, engage kipi, looks kipi, pen minat than pulo. Looks kipi, engage kipi lahai sitame, koson a-engage ma kipi, koson a-looks kipi ma kipi, halahai sitame bad looks, bad engage lahai sitame itum non pen hedi, charlisi methang asomar aphan than nangji. Thanthe pulote lahai pensi, example non son ne chocolate pilo inut oso aphan. Dei, chocolate pilo. Dei abangke, as akeme pen pilo, denglo cholo cholo chocolate. Asa akeme dolo. So chocolate kipi alo ko tako dei abang belek a-intention ba akhei no pute, a-engage sa kaprek do mati. So engage pen jongsi hala oso abang buji jedet pulote, ipo la dei rong ke, na pusi dunlo. Si lahai abostu na itum parents atum dei. And those who are going to be parents, dak ko bathak parents kalilang dei, ne chinilo he. Tame they are also one day, they also will be parents. So lahai bostu abangke hedi, methang asomar atum aphan, aphan kachepare nang, kenangsot. Lamthe single dam sitha, toklo. Thank you. Child Protection ৰ বিষয়ে awareness program হৈছে, এনেকুৱা ক'ব নেকি? আমাৰ এইটো, মই Child Protection Officer, Institutional Care, District Child Protection Officeত কৰি আছোঁ, কাৰ্বি আংলং। মোৰ জইন কৰা বেছি দিন হোৱা নাই, জাষ্ট 2 মাহ হৈছে। আৰু ইয়াতে আমি এৱেৰনেছ কৰিবলৈ আমাক ষ্টেটৰ পৰা আমাক হেৰি কৰিছে যে ডাইৰেকশ্যন দিছে, আমি এৱেৰনেছ কৰিব লাগে মিডিয়া পাৰ্চনৰ লগত। চ' আজি ফাৰ্ষ্ট আমি মানে এৱেৰনেছটো ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ আপোনালোকৰ লগত, মিডিয়া, গোটেই মিডিয়াখিনিৰ লগত আমি ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ। ছেকেণ্ডলি, আমি যিমানখিনি পাৰোঁ কৰ্ণাৰ্ছ, যিমান কৰ্ণাৰ্ছ আছে আমাৰ কাৰ্বি আংলং ডিষ্ট্ৰিক্টত, চ' গোটেই কৰ্ণাৰ্ছখিনিত আমি এৱেৰনেছ পাতিব চেষ্টা কৰি আছোঁ, block level, village level, যিমানখিনি পাৰোঁ। Child labour awareness, child marriage awareness, child protection ইছ্যুজখিনিৰ ওপৰত আৰু চাইল্ড প্ৰটেকশ্যন, চৰি, চাইল্ড ৰাইটছৰ ওপৰত আমি গোটেই এৱেৰনেছখিনি পাতিম। তাৰ লগত ইনক্লুড থাকিব আমাৰ, যদি পচিবল হয়, আমি হৰ্ডিংছ ইনষ্টল কৰা, ষ্ট্ৰীট প্লে কৰা, তাৰপিছত আছে আমাৰ ৰেলী কৰা, চাইকেল ৰেলী হওক, বাইক ৰেলী হওক, তেনেকুৱা যিমানখিনি আছে বহুতখিনি আমাৰ এৱেৰনেছৰ থ্ৰু এৱেৰনেছ আমি যিমানখিনি আমি হ'ল হেৰি কৰিব পাৰোঁ আছে, মানে যাতে চাইল্ড প্ৰটেকশ্যন এৱেৰনেছখিনি আমি যিমানখিনিলৈকে দিব পাৰোঁ, আপ টু যিমান লেভেল যাব পাৰোঁ, সেইখিনিৰ ওপৰতে কৰিবৰ কাৰণে আমি ষ্টাৰ্ট কৰিছোঁ। সেইটোৱে বিশেষকৈ চাইল্ড প্ৰটেকশ্যন এৱেৰনেছৰ কথাখিনি এইটোখিনিয়ে ক'ম। এটা সুধিব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ কাৰ্বি আংলঙত দিনক দিনে হিংসুক নিৰ্যাতন হোৱা আপুনি ভাইৰেল হৈ আছে। কিহৰ কাৰণে বাঢ়ি আছে বুলি আপুনি ভাবে? কি বাঢ়িছে, চৰি? আমাৰ যিটো শিশুৰ ওপৰত নিৰ্যাতন বা আপোনাৰ ৰেপ, এইটো আপোনাৰ কিহৰ কাৰণে বাঢ়ি আছে? এতিয়া যিমানখিনি, এতিয়া মই এইটো ক'লোৱেই, মই অকণমান, মই নতুন হয় ইয়াতে, তো মই যিমানখিনি তাতে বুজি পাইছোঁ, ইয়াতে থকাৰ পৰা এইটো বুজি পাইছোঁ, most of the মানে পিপল, মানে কি হৈছে, মানুহবিলাকে বাচ্ছা এনেকুৱা হৈছে, ইয়াতে যিমানখিনি পাইছোঁ একদম ভেৰি একদম সৰু মানুহখিনি আৰু প'ৰ পিপল আৰু প'ৰ পিপলবিলাকে কি কৰে, মানুহ নিজৰ চলিবৰ কাৰণে পইচা পাতি অসুবিধা হোৱাৰ কাৰণে নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী বেলেগৰ ঘৰত দি দিয়ে, এক নম্বৰ কথা। কাৰণ তেওঁলোকৰ তিনিটা চাৰিটা বাচ্ছা থাকেই অলৰেডি। চ' তিনিটা চাৰিটা বাচ্ছা থকাৰ পিছত তেওঁলোকে গোটেইখিনি নিজৰ ফেমিলি হওক, কেতিয়াবা এনেকুৱা আমি কেছ পাইছোঁ, দেউতাক ক'ৰবাত গুচি গৈছে, মাকে অকলেই চম্ভালিব লগা হৈছে বাচ্ছাকেইটা। চ' কি কৰে, বেলেগ মানুহৰ ঘৰত দি দিয়ে। বেলেগ মানুহৰ ঘৰত দি দিয়াৰ লগে লগে তেওঁলোকে ভাবে বাচ্ছাটো এনেকুৱা কৰি যায়, পঢ়াম আমি, আমি ভালকৈ পঢ়ামো, আমাৰ ঘৰত থাকিব। তো দেউতাক মাক নিশ্চিন্ত হৈ পেলাই থাকিব দিয়ে। কিন্তু এতিয়া ইনচিডেণ্ট লাষ্ট আপোনালোকেও এটা কেছ পাইছে, বাট ছোৱালী এগৰাকী ৰেপুটেড মানুহ এজনেই ৰেপ কৰিছে, নহয় জানো? কিন্তু তাইৰ লগত অলৰেডি হৈ আছিলে, তাই সেই ট্ৰমাটোৰ পৰা গৈ আছে। কিন্তু এনেকুৱা হৈছে, আৰু যিমানখিনি ইনচিডেণ্ট পাওঁ, সেনেকুৱা কিছুমান মানুহ আছে, মই গোটেইখিনি কথা নকওঁ, কিছুমান মানুহে সঁচাকৈ পঢ়াইছে, ধুনীয়াকৈ পঢ়াইছে, নিজৰ ল'ৰা ছোৱালী নিচিনাই ট্ৰিট কৰিছে। এই কিছুমান লেক অফ মানে নলেজ বুলিয়ে ক'ম মই। এই ৰেপ হোৱাৰ কথাবিলাক মোৰ lack of knowledge, বিশেষকৈ পেৰেণ্টছবিলাকৰ ক্ষেত্ৰত। তেওঁলোকে দি দিছে, কোনোবাই যদি কৈছে, "তোৰ বাচ্ছাটো মই ৰাখিম দে, বেলেগ ঘৰৰ মানুহৰ দি দিম দে", বিশ্বাস কৰিছে, গুচি গৈছে। Lack of knowledge, lack of education, poverty, এইবিলাকেই মূল কাৰণ। যিকোনো মানে কেছ ৰিলেটেড, বাচ্ছাৰ লগতে হওক বা আমাৰ ডাঙৰ মানুহৰ লগতে হওক, এই মেইন কেছবিলাক হৈছে poverty, lack of knowledge, lack of education। মই সিমানখিনিয়ে ক'ম। Juvenile Justice Board along as a member si neli kam klemdunbom. Plus neli inut law practicing advocate ta neli dak Karbi Anglong Judicial Court along si neli law practice bom. Pini ladak DCPU kene office pen child protection aputhak isi amei dolo, ladak neliphan as a resource person si neliphan akehang. Child protection laws alam keningje aphan si neliphan akehang. Lalu ampen with media interaction pu. Lalu neli laso alam si pini thanlo je child protection India det along ilitum legislation kopi do ma, child protection aphan anpen kopisi dak ilitum along ta theklongbom ma pen pisi cheklangbom ma pen ilitum cherok tokdun nangji. Inut a juvenile aphan jodi police atum nangli check pulote kosonsi ilitum mane keklem nangji ma lahai ain along toktang do. To lahai media korte atum aphanta choningrilo je lahai ahin along ilitum ta lang charidun nangji je lahai police atum mame aphan arta kijumo oso aphan jodi kopine a offence keklem alam pen jodi nangli check pulote konatsi kebi ma, kosonsi kebi ma, lapen koloso court alongsi pon ma. Lahai ahormu abang pini kenangsot. Lalu laso alam si neli pini keningjelo media korte atum athengno ta je India along itum Juvenile Justice Act do, Juvenile Justice Act si sob kene ain ta aphan ta lasi govern kekurilo je kosonsi inut oso lason aphan jodi kopine kam keklem chokche ba pine offence keklem chokche lason along kene check pulote kosonsi, koson a-ain, koson a-system si kedam nangji ma lahai kene do, kiputang dola hadaksi, nelo ilitum lahai chinite me kenangsot lapen cherok tokni lapen neli media korte atum aphan, print media atum aphan ta neli kene choningrilo je la children protection aputhak pine articles amokha ta ilitum newspaper along mokha vangjai nangji lapen ilitum, so that mane osomar jok a parents atum ta cherok tokni, do-an ilitum sob chinine lahai alam. Laso alam si, laso alam aputhak si neli pini lam ningje. Sir, isi alam le chini tu mena sir na court alongsi cherap dam ko. La ilitum la Karbi Anglong le adang ke alam pudamde lo ilitum Karbi Anglong la na la cholang pen la osomar pen kenalo artha ke-ong atum na pachokche. Cholang pen. Cholang pen aphan ke mane arni pen si nangkebat lo mane aphai de hisap nangke sungkun de ke lo. Isi sir, nangli court along cherap dam lo la court atum kangsai kepate atum mate la law and order mate la police atum kangsai pame bide lapuson lapuson ason kebat mate. Masa lapuson kebat mate. Neli court along cheraplo, si neli court against ba court a favor le ningje pu alam ave hedi. Seta neli ketheklong ne experience ateng ke, je la osomar arta kejum aphan cholangrem aphan jenega osomar arta kejum aphan ke-rape hai abang ke POCSO Act alongsi puri. Anke laphan ke POCSO ain ateng ke special court ta kebonai do, special court, POCSO special court si do. Ladak ilitum Karbi Anglong ta do, Diphu alongsi do, POCSO aphan special court do. Lake fast track a system si suli a court ke. Heno baki ke la police atum mane la investigation along kisman aphan apor nangchet tahai, sitame a case mokha ke properly suli bomsi neli thekdunlong. Anke baki lason a case mokha ilitum mane alongri along nangbat bom labang ke henopik alam lo neli ta pulo, lake henopik alam lo pen aphrang lason theklonglelang. Non ko-ansi lason a case mokha theklong. Most probably ke blame ni athai ke dopiklo, pine other medias tahai lo ba kopi akaron pine lason dolo sitame heno-olo laso atom along kejap ke ilitum aphrang ilitum alongri along ke lahai alam avelang. Non aphi-ong jum-ong mane aphi-ong plang-onglo. Sitame rest assured that POCSO court ta ke kam keklem kemesen. Baki ke investigation aling lo la kosonsi investigation prap kanglen ma laso aling lo. Sitame a case mokha ke timely keme bomlo, settle bomlo case mokha. Yes, sir. After the 18 years, 21 years, atum jongsi mane iyate lo pore atiya poi adai. Kali alam ke lason je arta kejum atum biya alam si nang karju. Alam ke arta kejum atum biya ke mo jodi kechokche dokoklo he, lake api apo ke responsible dolo lo. Hala api apo atum chelangdun ni lo. Sitame laso apot abang mo halatum 18 years, arloso abang 18 years ba pinso abang 21 years and people te lake halatum ma kene war. Halatum jodi chekak dak mane chekak mane ako halatum chibiya si doge ding tum ma lake halatum ko. Baki ke responsibility ke lake komatsi arleng athema halatum api apo ke responsibility doge ko.